Mon ta' èsapora bân ajunan, mon ta' èrahmatè bân ajunan, pastè abdhina dhâddhi orèng sè rogi. Artèna napa? Ngarep pangaporana bân rahmatta, kasih sayangnga Allah. Mon ta' èsayang bân ajunan, mon ta' èkanèserrè bân ajunan, mon ta' èsapora, mon ta' èsayang, abdhina pastè dhâddhi orèng rogi. Nèka nyamana ngarep ka pangapora, ngarep kasih sayangnga Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nabi-nabi nèka, nèka contona eppa'na kaulâ tan-tarètan, eppa'na kaulâ tan-tarètan. Toron ka bhumè, nèka, "Rabbana zalamna anfusana." Dhâddhi toron ka bhumè, nèka tawadhu nèka. Abâli ka Pangèran, terros tamba tao. Tapè toron ka dhunnya, tamba tao ka lowassa pangaporana Allah. Toron ka dhunnya, tamba tao ka lowassa rahmatta Allah. Bân tamba tao kakorangan-kakoranganna abâ'. Oh, shalli ala Muhammad. Dhâddhi pas masekken ka Pangèran terros, pan. Mon ta' masekken ka Pangèran, jhâ' bânnya' kakoranganna abâ' nèka. Ta' samporna dâpa' ka akhèrat, pan. Ghân dhunnya ghun ta' sampè' ka akhèrat ghun kèna.